Misa loron 40 ba matebian Manuel Cardoso iha Igreja Nossa Senhora da Graça, Gleno. Iha loron 8 fulan Janeiru, tinan 2022, sábadu semana kotuk, família husi matebian Manuel Cardoso halibur an hamutuk iha Igreja Parókia Gleno hodi selebra misa ba loron 40 nian. Misa ne'e prezide husi Padre Diosezanu Ricardino Mendonça Castro. Padre Ricardino iha nia omilia dehan, ita mós iha esperansa no iha espetativa ida katak Maromak sei haraik biit no moris rohan-laek. Ita mós iha esperansa ida, ka iha espetativa ida katak Maromak sei haraik ita-nia moris rohan-laek. Katak moris ita-nia sei la. Parte ida ne'ebé mak Jesus apresia ema ki'ik sira. Tanba sira hatene tan sira-nia konfiansa iha Maromak. La tama sira-nia an, la moris tuir sira-nia hakarak. Tau iha Maromak, moris tuir Maromak nia hakarak. Katak sira fó tempu ba Maromak. Jesus nia orasaun ida-ne'e. Ita mós reflete iha tempu Natál. Oinsá nia moris, moris ida kiak, moris ida simples, no hatene malu ba ema ki'ikoan sira. Katak bibi-anan sira, ema ida-ne'ebé la hetan fatin iha sosiedade. Família husi matebian Manuel Cardoso sente triste tebes no nakonu ho matan-ween tanba lakon aman di'ak ida iha sira-nia leet. Iha tinan 2009 rejista ona ba veteranus, maibé seidauk hetan direitu ba veteranus tanba presiza verifika tan dadus sira. Husi Gleno, ekipa Televizaun Timor Post.